على محمد يا ربي صل عليه. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma lakal hamdu syukran wa lakal mannu fadlan wa nastaghfiruka ya hayyu ya qayyum. Salli wa sallim adada ilmika ala abdika wa rasulika wa habibika sayyidil ma'sum Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa ahli mahabbatih wa aslih su'una ummatih wa farij anal humuma wal humuma ya hayyu ya qayyum. Hadratal kurama wal fudala al ulama wal habaib yang kami hormati dan kami taati, para ulama, para habaib sesepuh, bini sepuh, wana khususan dumateng panjenenganipun Sayyidul Walid Al-Habib Mustafa Ba'abud, dumateng Al-Murabbi Al-Habib Muhammad bin Husain bin Syekh Abu Bakar bin Salim min Baidha Yaman, dumateng Al-Murabbi Al-Habib Syekh bin Mustafa Ba'abud Gus Soleh beserta jamaah Al-Muhibbin, hadirin hadirat muslimin muslimat sedanten. Saya di sini selaku Muqassimul Auqat, buatan prayogi kalau saya panjangkan tutur kawula, langsung kula bacakan susunan acara ing dalu punika, yaitu dalam rangka kedatangan atau kerawuhan tamu agung yaitu Al-Habib Muhammad bin Husain bin Syekh Abu Bakar bin Salim dari Baidha Yaman. Adapun acara yang pertama yaitu pembukaan yang sudah kita ikuti bersama tadi, yaitu pembacaan Maulid Adhiya Ulami. Mugi-mugi lantaran punika Allah Subhanahu wa taala meridhoi senantiasa memberikan taufik hidayah, inayah serta kepada kita semua sehingga kita semua bisa istiqomah untuk tetap tholabul ilmi. Ala hadhihi niyatun sholihah. Al-Fatihah. Acara yang kedua yaitu merupakan acara puncak atau inti, yaitu Mauidhah Hasanah atau tausiah dari Al-Habib Dr. Muhammad bin Husain bin Syekh Abu Bakar bin Salim ingkang badhe dipun terjemahaken kalian Al-Habib Syekh bin Mustafa Ba'abud. Namun demikian, sebelum dilanjutkan ke acara inti, saya selaku Muqassimul Auqat, apabila ada kesalahan, apabila ada kekurangan tutur kata dan sikap kami, dan juga kami mewakili tuan rumah, apabila ada kekurangan dalam hal mempersiapkan acara ini, ada kurang lebihnya, alafu minkum, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Setelah acara inti lanjut langsung doa penutup. Akhirul kalam dari saya, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin.
وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين حبيب رب العالمين وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يكرمنا ويكرمكم وأن يحفظنا ويحفظكم، أن يبارك لنا ولكم في هذه المجالس المباركة، يبارك في كل من حضر، كل من وفد، كل من تعلم أو علم في هذه المجالس المباركة، في هذا المكان الذي فيه نذكر الله وفيه نصلي على الحبيب محمد صلى الله عليه على آله وصحبه وسلم. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك لصاحب المكان بابا دودي ولكل، يبارك في حبايبنا الحاضرين على رأسهم حبيبنا مصطفى بعبود، في ابنه الحبيب شيخ بعبود، في جميع الحاضرين وجميع المنشدين وجميع المرشدين جميع الكيايين. نسأل الله أن يبارك فيكم وأن يحفظكم جميعا، آمين يا رب العالمين. Sebelum saya terjemahkan dari nasihat beliau pada malam hari ini, mungkin perlu sedikit saya sampaikan. Saya perkenalkan, beliau adalah Dr. Al-Habib Muhammad bin Hussein bin Ali bin Syekh Abi Bakar bin Salim dari kota Baydha, Yaman. Ya, di mana beliau sejak di masa kecilnya mengenyam pendidikan dari keluarga dan kemudian dilanjutkan di kota Baydha, tempat kelahirannya, di satu pesantren Ribat Baydha, di mana yang diasuh oleh Al-Habib Muhammad bin Abdullah Al-Haddar, seorang yang sangat luar biasa, terkenal kewaliannya, terkenal kesalehannya, seorang yang sangat luar biasa, guru daripada Sayyidil Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid, hafidhahullah ta'ala wa ra'ah, yang dimana kemudian beliau melanjutkan pendidikan agamanya di Darul Mustafa Tarim, Hadramut, di pesantren yang diasuh oleh Sayyidil Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid, lalu melanjutkan jenjang pendidikannya di Baydha University, lalu kemudian sampai menjadi dosen di situ, kemudian dikirim dari pihak universitas untuk ke Malaysia, dan beliau akhirnya mengambil doktor pula di Malaysia. Dan alhamdulillah sekian tahun, sekian banyak waktu yang beliau gunakan untuk mencari ilmu tersebut, jerih payahnya, seluruh yang dialami oleh beliau, panennya diberikan kepada kita semuanya. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan dengan hadirnya beliau kepada kita di tempat kita, di tempat ini, yang insya Allah tempat ini menjadi tempat yang menjadi mulia, karena sebab disebutkan kemuliaan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan orang yang ikut duduk bersama di tempat yang semacam ini nyebut-nyebut kemuliaan kanjeng Nabi Muhammad, insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Berangkat membawa dosa, pulang membawa pahala dari Allah dan ampunan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma. Berangkat membawa sebuah keberanian untuk bermaksiat kepada Allah, pulang membawa tobat dan penyesalannya kepada Allah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Para jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, apalagi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, atakum ahlul Yaman, datang kepada kalian penduduk Yaman, yang dimana hum arku guluban, mereka itu adalah hatinya yang lembut. Kata Rasul sallallahu alaihi wasallam, kalau mau berbicara tentang iman, al-imanu yaman,
Iman itu ada pada Yaman. Wal fiqhu Yaman. Fikih pun juga ada pada Yaman. Siapa yang bicara? Nabi kita Muhammad. Wal hikmah Yamaniyah. Sementara hikmah juga pada Yaman. Itu di zaman Nabi SAW sudah mengatakan demikian. Maka layak bagi kita sebagai pecinta dan umat Nabi SAW yang kemudian memuliakan, menyambut daripada ahlul Yaman yang datang ke negeri kita. Alhamdulillah. Apalagi min bid'atil Mustafa, min dzurriyyatir Rasul, daripada anak cucu Nabi kita Muhammad SAW. Cucunya Syekh Abi Bakar bin Salim, seorang fakhrul wujud, seorang wali min auliyaillah. Yang mudah-mudahan ketika kita bisa memandang beliau, Allah Subhanahu wa taala nanti akan perjumpakan pandangan ini untuk bisa memandang kakeknya, yaitu Nabi kita Muhammad. Amin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Beliau mengawali daripada nasihat beliau dengan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala sebagai Tuhan semesta alam, dan bersolawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai penutup semua para rasul dan para nabi, dan sekaligus menjadi kekasih dari Allah Subhanahu wa taala. Dan solawat itu juga dihaturkan kepada segenap keluarga, dihaturkan kepada segenap sahabat-sahabat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu beliau memanjatkan doa kepada Allah Subhanahu wa taala untuk kita semuanya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala yukrimana wa yukrimakum. Allah memuliakan kita dan memuliakan antum semuanya yang hadir pada saat ini. Memberikan penjagaan kepada kita saat ini. Dan memberkahi kepada kita, kepada setiap siapapun yang hadir. Baik dari yang laki-laki maupun yang perempuan. Memberkahi bagi orang yang ikut belajar maupun yang mengajar. Memberkahi pada orang-orang yang duduk-duduk di majlis yang semacam ini. Yang tidak ada dilaksanakan majlis semacam ini kecuali di dalamnya adalah zikrullah. Ingat kepada Allah Subhanahu wa taala dengan penuh pengagungan kepada Allah. Bersolawat kepada baginda Nabi Muhammad dengan penuh pengagungan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kita meminta kepada Allah Subhanahu wa taala senantiasa Allah Subhanahu wa taala memberikan keberkahan pada tempat ini. Dan memberkahi daripada sahibul bait Bapak Dodi sekeluarga yang berbahagia pada malam hari ini dengan dilaksanakan syukuran, dilaksanakan munajat, dilaksanakan acara yang semacam ini, tidak lain karena gembiranya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan Allah memberkahi para masyayikh kita, para kiai kita, para ulama kita, terutama beliau Sayyidil Walid Al-Habib Mustafa bin Muhammad bin Tahir Ba'abud, dan seluruh para kiai dan seluruh para sepuh bini sepuh. Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan menjaga mereka semuanya. Amin. Allahumma amin. ونحن في هذه الليالي المباركة نستمطر نحن وإياكم بحضورنا في هذا المجلس المبارك، المجلس الذي فيه ذكر الله في الصلاة والسلام على رسول الله. نستمطر الرحمات، نستمطر العطيات من رب البريات سبحانه وتعالى، لأنها تنزل الرحمات على أماكن فيها ذكره سبحانه وتعالى، على أماكن فيها الصلاة على حبيبه محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، ولا سيما في أوقات مباركة كهذه الأيام في هذا الشهر المبارك شهر ذي الحجة، لأنه من الأشهر الحرم التي ميزها والتي خصها سبحانه وتعالى بعظيم النوال وبمضاعفة الأجر لمن فعل الخيرات وبمضاعفة الوزر لمن فعل السيئات والعياذ بالله، كما قال سبحانه وتعالى: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. وهنا لما قال سبحانه وتعالى فلا تظلموا فيهن أنفسكم، قال بعض أهل التفسير أن المقصود به
أي لا تظلموا أنفسكم في هذه الأشهر الأربعة الحرم، وأن المقصود من التخصيص بعدم ظلم النفس أي بعدم ارتكاب المعصية في هذه الأشهر، أي أن الإثم فيها مضاعف لمن فعل السيئات، وأن الأجر فيها مضاعف لمن فعل الحسنات. وهذه الأشهر ذو القعدة وذو الحجة والمحرم ورجب مضر الذي بين جمادى وشعبان. Beliau mengatakan, kita pada saat hari, pada saat malam-malam yang berada pada malam-malam yang penuh dengan keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Yang di malam-malam yang semacam ini kita mengharapkan hujan daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala, nastamtirur rahmat wal adiyat min rabbil bariyat. Kita mengharapkan hujan daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala, hujan daripada pemberian-pemberian Allah Subhanahu wa taala dari Rabbil Bariyat yang menciptakan seluruh manusia. Kenapa? Karena di tempat yang kita duduk pada malam hari ini, di tempat yang semacam ini, kita berada dalam penyebutannya. Kita berada pada penyebutan dan bersolawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita dalam keadaan berkumpul dengan orang-orang yang saleh, orang-orang yang baik. Kita dalam keadaan taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Terutama di saat yang semacam ini, ya, kita berada pada satu hari, pada satu rangkaian-rangkaian bulan, satu rangkaian-rangkaian malam-malam yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah bulan yang sangat-sangat luar biasa, yang dimana di dalam hari dan di dalam malam, di dalam bulan yang mulia semacam ini, Allah Subhanahu wa taala mengagumkan, ada ta'dhimun nawal, ada pengagungan daripada pemberian-pemberian Allah Subhanahu wa taala, dan juga pelipatan daripada pahala-pahala Allah Subhanahu wa taala. Dan juga ketika kita berada pada saat-saat yang mulia, begitu kita melakukan kemuliaan-kemuliaan, Allah akan tambahkan kemuliaannya. Tidak akan sama dengan bulan-bulan yang lain, akan tetapi sebaliknya, begitu kita berbuat maksiat kepada Allah, kita jauh dari Allah Subhanahu wa taala, kita berani. Kemudian di dalam bulan-bulan yang dimuliakan oleh Allah, kita masih jauh dari Allah, kita bermaksiat kepada Allah, maka tentu akan mendapatkan iqab, akan mendapatkan azab, akan mendapatkan dosa yang dilipat gandakan pula. Dosa apa? Dosa daripada perbuatan yang tersebut, sekaligus dosa melecehkan dari yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Coba lihat dan angan-angan bagaimana Allah Subhanahu wa taala mengatakan di dalam Al-Qur'an bahwa inna iddatasy syuhuri 'indallahi 12 syahran. Jumlah daripada bulan-bulan yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala itu di atas dunia ini ada 12 bulan. Yang di antara 12 bulan itu dikatakan oleh Allah minha arba'atun hurum. Di antara 12 bulan itu ada 4 bulan yang disebut sebagai bulan haram, disebut bulan yang mulia, bulan yang tidak sama dengan bulan-bulan yang lainnya, ya, bulan yang sangat mulia sekali. Sampai-sampai Allah Subhanahu wa taala lalu mengatakan fiha arba'atun hurum. Dalam satu tahun itu ada 4 bulan, yaitu disebutkan oleh Nabi SAW. Yang pertama adalah bulan apa? Bulan Dzulqa'dah. Yang kedua bulan Dzulhijjah. Yang ketiga adalah bulan Muharram. Dan yang keempat adalah bulan Rajab, antara Jumat dan juga Sya'ban. Bulan 4 ini bulan yang mulia, yang Allah telah memberikan peringatan besar. Di dalam Al-Quran mengatakan dzalika dinul qayyim. Ini adalah ajaran agama yang lurus. Maka kata Allah Subhanahu wa taala, firman Allah Subhanahu wa taala, fala tadzlimu fihinna anfusakum. Jangan sekali-kali kau coba-coba, jangan berani-berani kau coba-coba untuk kemudian kamu mendolimi diri-diri kamu pada bulan 4 tersebut. Mendolimi diri bagaimana? Kamu punya mata, kamu dolimi untuk kau pandangkan kepada yang haram. Mendolimi bagaimana? Kau punya tangan,
lalu kau pergunakan untuk berbuat sesuatu kezaliman. Kau punya kaki, kau punya kemaluan, kau punya hati, kau punya lain sebagainya. Ini adalah bentuk penzaliman terhadap diri yang dititipkan oleh Allah sebagai nikmat Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita semuanya dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu kata para ulama. Kenapa kok Allah sampai mengatakan fala tadlimu fihinna anfusakum? Karena kata para ulama, karena li'annal ajr fiha mudha'af. Karena di dalam bulan-bulan itu pahalanya dilipat gandakan oleh Allah, dosa pun dilipat gandakan oleh Allah. Mudah-mudahan dijaga ya kita semuanya. Amin. فظلم النفس هو بارتكاب المعصية كما أخبرنا سبحانه وتعالى. وظلم النفس هو من أشد أنواع الظلم. فظلمك لنفسك من أقبح أنواع الظلم، لأنك تظلم نفسك بنفسك وتريد الشر لنفسك، ويكون ظلم النفس بارتكاب المعصية. ولذا عبر القرآن عن العاصي بالظالم كما قال سبحانه وتعالى ويوم يعض الظالم على يديه يندم أشد الندم. يقول بعض أهل التفسير حتى أنه يأكل يده يأكلها حتى يوصل إلى الكتف من شدة الندم يوم القيامة لما يرى العذاب. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا، يا ليتني تبت، يا ليتني آمنت، يا ليتني لم أمشي مع الأخلاء الذين يضلونني، الذين يجرونني إلى المعصية، يجرونني إلى الجلوس مع أهل الغواية، مع أهل الحرام، مع أهل الفجور. يندم أشد الندم، يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا، ليتني مشيت على منهج محمد بن عبد الله، ليتني اتخذت مسار وسلوك الأنبياء هو منهجي وسبيلي وطريقي. يا ليت يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا، فلان الذي كان يقول لي افعل هذه المعصية، انظر إلى الحرام، اشرب الحرام، كل مال الحرام، افعل هذا الحرام، ليس مشكلة، بعدين نتوب، بعدين نفعل، ويسهل لي المعصية. يندم أشد الندم يوم القيامة. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. هناك يفهم، لكن في الدنيا ما يفهم. في الدنيا في عقله غباوة، لا يعلم خطر الصديق والصاحب والرفيق الذي يجره إلى المعصية والذي يسهل له الحرام، لكن يوم القيامة يعلم ويندم ويعض يديه لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني، يقول وكان الشيطان للإنسان خذولا. نسأل الله أن يسلمنا وإياكم من ظلم النفس، فلا نظلم أنفسنا بارتكاب المعاصي. ومن ظلم نفسه فربه كريم، ومن ظلم نفسه فربه رحيم، ومن ظلم نفسه فربه غفور رحيم. مهما عملت ومهما فعلت من المعاصي فالله أكرم والله أرحم، وجوده كريم سبحانه وتعالى للمقبلين عليه. نسأل الله أن يتوب علينا وعليكم جميعا إنه هو التواب الرحيم. Amin. Beliau tadi mengatakan banyak di antara manusia yang menyangka bahwasanya maksud mendolimi itu adalah mendolimi orang lain. Banyak di antara kita itu menyangka dosa itu adalah ketika kita berbuat baik, berbuat keburukan kepada orang lain. Zalim kepada sana, yang ini zalim kepada sana, yang itu zalim kepada situ. Ini adalah perbuatan dosa. Ya, itu adalah perbuatan dosa. Itu adalah perbuatan maksiat. Tapi jangan kemudian menjadi alasan untuk kita lupa bahwa dosa mendolimi diri itu juga besar. Allah Subhanahu wa ta'ala tadi
dalam ayat yang sudah diungkapkan sebelumnya mengatakan fala tadlimu fihinna anfusakum. Bukan yang disebut oleh Allah Subhanahu wa taala mendolimi orang lain. Tapi yang disebutkan oleh Allah adalah jangan kau dolimi diri kamu. Artinya apa? Ketika kau pergerakkan semua pemberian dari Allah tidak untuk taat kepada Allah, kau zalim. Ketika kau punya harta tapi hartamu kau berikan kepada sesuatu yang membawa kemurkaan Allah, kau zalim. Ketika Anda diberikan rezeki oleh Allah tapi Anda berbuat zalim. Orang-orang yang demikian ini dicap oleh Allah sebagai orang-orang zalim. Siapa orang yang zalim itu? Orang zalim itu orang yang nanti di akhirat akan ada penyesalan yang sangat-sangat luar biasa. Di mana ketika mereka menyesal, orang-orang yang zalim itu tidak akan mampu. Mereka itu menjadikan manfaat penyesalan walaupun nangis darah model apapun. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman di dalam Al-Quran, wa yawma ya'uddu dhalimu ala yadayh. Dan ingat, pada hari ketika orang-orang zalim menggigit daripada jari-jari mereka. Artinya menunjukkan penyesalan, gigit jari. Bahkan ulama ahli tafsir mengatakan mereka menggigit jari mereka itu sampai dari katif mereka. Mulai dari jarinya habis digigit. Karena menunjukkan penyesalan mereka pada hari tersebut. Ya'uddu dhalimu ala yadeh. Apa yang mereka ungkapkan pada saat hari yang semacam itu mengatakan ya Allah. Ya laitani takhadtu ma'ar rasuli sabila. Karena menyesal yang sangat luar biasa, mereka mengatakan, wahai sekiranya dulu itu aku mengambil jalan bersama para rasul, mengikuti daripada jalannya, mengikuti daripada penunjuknya, mengikuti daripada apa yang diajarkan oleh rasul. Hari tersebut hanya penyesalan. Jawabannya, mereka ketika mendapatkan seperti itu terus orang-orang yang zalim di atas dunia. Dikatakan ya wailata laitani lam attakhid fulanan khalila. Penyesalan yang terjadi pada mereka itu. Mereka mengatakan, wahai celakanya aku. Sekiranya aku dulu itu di atas dunia, aku tidak menjadikan fulan. Tidak menjadikan orang itu sebagai teman di dalam hidupku. Tidak menjadikan teman akrabku. Jadi orang-orang kalau kemudian di atas dunia salah berteman. Salah kumpul. Salah bergaul. Sukanya kumpul dengan orang-orang yang jahat. Sukanya kumpul dengan orang-orang yang jauh dari Allah. Lalai dari Allah. Di atas dunia kita malah justru jauh dengan para ulama, jauh dengan orang-orang yang baik, jauh dengan orang-orang yang akhlaknya mulia. Orang ini akan menjadi orang yang menyesal nanti di hari kiamat. Seraya mengatakan, ya wailata laitani lam attakhid fulanan khalila. Aku tidak menjadikan mereka itu saumpama niki. Kita itu tahu. Beliau itu Habib Muhammad bin Husain. Wah, orang yang alim, orang yang luar biasa. Lalu kemudian kita tidak mau kumpul sama beliau, tidak mau dekat dengan beliau. Nanti akan menyesal di hari kiamat. Ya, menyesal di hari kiamat. Lalu kemudian orang-orang yang zalim, yang penuh dengan penyesalan itu mengatakan laqad adallani anidz dzikri ba'da idz ja'ani wa kana syaitanu lil insani khadhula. Sungguh dia telah menyesatkan aku dari memberikan peringatan yaitu Al-Qur'an ketika Al-Qur'an itu telah datang kepadaku, kepada orang-orang yang zalim tersebut, dan setan menjadi pengkhianat daripada para manusia yang ada. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, maka
Jangan sampai kita tergolong daripada orang-orang yang zalim, baik menzalimi diri kita sendiri maupun menzalimi orang lain. Kenapa? Karena orang-orang itu akan menyesal nanti di hari kiamat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala jaga kita daripada kezaliman dan Allah Subhanahu wa taala berikan kebaikan kepada kita semuanya. Amin. Allahumma. إذن الحل هو الرجوع إلى الله سبحانه وتعالى، هو الإقبال على الله سبحانه وتعالى. مهما عملنا من الذنوب، مهما عملنا من السيئات، مهما اقترفنا من الخطيئات، فلنرجع إلى مولانا سبحانه وتعالى، فهو أرحم بنا سبحانه وتعالى من كل شيء، حتى أرحم من الأم بجنينها الطفل الصغير. الله أرحم بنا أشد من رحمة الأم بطفلها الصغير سبحانه وتعالى. إذا نرجع إليه، فهو الذي ينادينا وهو الذي يقول لنا سبحانه وتعالى: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. يقول الإمام عبد الله بن حسين بن طاهر: فتب إلى مولاك يا إنسان من قبل أن يفوتك الزمان، يا أيها الغافل عن مولاه انظر بأي عمل تلقاه، أما علمت الموت يأتي مسرعا وليس للإنسان إلا ما سعى، وليس للإنسان من بعد الأجل إلا الذي قدمه من العمل. لما تتذكر الموت سترجع إلى الله. دائما اجعل نصب عينيك وأمامك أنك ربما بكرة أو في هذه الساعة سيأتيك الموت، فهنا تقبل على الله وستندم وسترجع إلى مولاك وتعلم أن ليس لك أحد إلا خالقك سبحانه وتعالى. نسأل الله أن يردنا وإياكم إليه مردا جميلا، وأن يجعلنا وإياكم من التائبين المنيبين إليه سبحانه وتعالى. Untuk saat ini, apa yang harus kita lakukan kalau sudah mengetahui keadaan kita pada malam yang semacam ini? Kata beliau, keadaan yang harus ada pada kita itu adalah ar-ruju ilallah subhanahu wa ta'ala. Kita coba kembalikan diri kita itu kepada Allah Subhanahu wa taala setelah kita lalai dari Allah Subhanahu wa taala. Dan kita harus tahu bahwasanya Allah Subhanahu wa taala arhamu bina. Allah lebih merahmati terhadap kita melebihi daripada rahmatnya seorang ibu kepada anaknya. Bagaimana disebutkan dalam banyak riwayat hadis tentang rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana apapun dosa yang pernah kamu lakukan, sejauh apapun langkahmu meninggalkan Allah Subhanahu wa taala, maka ketika kau mau kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah akan menerima taubatmu. Allah Subhanahu wa taala akan menjadikan daripada dosa-dosamu dihapus oleh Allah Subhanahu wa taala dan diangkat derajatmu di sisi Allah Subhanahu wa taala. Coba lihat bagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an. Qul, katakan wahai Muhammad, ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim, wahai hamba-hambaku. Allah memanggil mereka dengan hambaku. Siapa yang disebut oleh Allah dengan hambaku? Yang artinya ini rahmatnya Allah yang begitu luar biasa. Dikatakan di situ, alladzina asrafu ala anfusihim. Mereka itu yang telah israf, keluar batas pada diri-diri mereka, berbuat maksiat yang keluar batas. Bukan dibiarkan oleh Allah, Allah murka lalu menolaknya, Allah murka lalu mengusirnya, Allah murka lah. Tapi yang dipanggil oleh Allah orang-orang yang demikian itu alladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Allah mengatakan jangan pernah berputus asa daripada rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Maka kembalilah kepada Allah Subhanahu wa taala. Apapun dosa yang pernah kita kerjakan, semua kita ini adalah pendosa. Betul apa betul? Jadikan saat-saat yang semacam ini untuk sebagai saat kamu kembali kepada Allah.
gandeng asmanipun Kanjeng Nabi Muhammad di hadapan, dipersaksikan di hadapan orang-orang yang saleh, berniat sejak dini untuk saya ya Allah, yang saya menyadari saya terjerembab ke masalah ini, terjerembab ke dosa ini, saya akan kembali kepada Engkau. Cobalah lihat bagaimana dikatakan oleh Habib Abdullah bin Husain bin Tahir dalam sebuah gubahan qasidahnya, fatub ila maulaka ya insan, ya insanu, tobatlah kepada Tuhanmu wahai manusia. Sebelum akan menghancurkan daripada kamu itu zamanmu, waktumu akan akan dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala. Wahai orang-orang yang jauh daripada Tuhannya, coba lihatlah kepada amal yang dimana kamu telah melakukannya. Apakah kamu tidak tahu bahwa kematian itu akan datang secara tiba-tiba? Dan tidak ada bobot pada manusia, nilai pada manusia, kecuali dari apa yang dia telah menjalaninya. Artinya amalnya sesuai dengan apa yang dikerjakannya. Apa yang didapatkan di surga nanti pembalasannya ada sesuai dengan amal yang ada di atas dunia. Dan bukanlah bagi manusia setelah datang kematian kecuali yang dia telah lakukan daripada amal-amal saleh yang dikerjakan di atas dunia. Itu kata beliau Al-Habib Husain bin Tahir yang saya tidak hafal tadi ya. Beliau mengulanginya lagi. Jadikanlah kematian antara dua matamu. Sehingga kamu akan menjadikan ini adalah sebagai sebab untuk kamu itu bertaubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan kita diberikan rizki untuk kita diberikan taubat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan kita di saat yang semacam ini ya kita berusaha untuk mengembalikan diri kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin. Allahumma amin. Hadhihi al-ayah kan laha ta'thir 'azim 'ala عاصم من العصاة وكان قائد فرقة من المجرمين الذين يسرقون والذين يأخذون أموال الناس. فسمع أحدهم وكان قائد اللصوص في ذلك الحين، فدخل إلى بيت وتسلق البيت حتى دخل إلى البيت في أثناء الليل في جوف الليل يريد أن يسرق أن يأخذ شيء، فوجد صاحب البيت يصلي لله. سبحان الله، صادف في ذلك الوقت أن الرحمات تنزل على صاحب البيت، أن النفحات تنزل على صاحب البيت، أن الكرامات تنزل على صاحب البيت وهو يقرأ القرآن بتدبر. ماذا كان يقرأ؟ وصل عند قوله ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق. آية عظيمة أثرت في قلب هذا الرجل. من هو هذا الرجل؟ إمام من الأئمة، عظيم من العظماء، لكنه كان قبل أن يسمع هذه الآية كان لص، كان سارق. بعد أن سمعها صار عظيما. سبحان الله. ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله، أن تخشع قلوبهم لذكر الله. من هذا الرجل؟ هذا الرجل الفضيل بن عياض. لما سمع هذه الآيات يتلوها هذا الرجل خشع قلبه وقال آن يعني آن لقلبي أن يخشع لله. وهو كان قائد عصابة من السرق من اللصوص، فبكى بكى بكى ورجع إلى ربه. فمهما عملت من المعاصي لك رب، ربما يجعلك أفضل من كثير من الناس
الذين كانوا أفضل منك في العبادة وفي الطاعة. إذا توجهت بإخلاص إلى ربك سبحانه وتعالى وأنت ترتكب المعاصي ربما يجعلك الله أفضل من كثير ممن كانوا أفضل منك وأحسن منك في الطاعة وفي العبادة. فهذا الفضيل بن عياض كان من العصاة، كان من السرد، لكن لما سمع هذه الآيات من قلب متوجه إلى ربه سبحانه وتعالى وفي وقت عظيم، وقت يتجلى الله سبحانه وتعالى على عباده، أثرت في قلبه فرجع بتوبة صادقة إلى مولاه سبحانه وتعالى، وصار الفضيل بن عياض من الأئمة الأعلام المشهورين بين علماء المسلمين، إمام في الدعوة، إمام في العلم، إمام في الصلاح، إمام في السلوك، إمام في التزكية، رضوان الله عليه. فإن شاء الله ببركة هذا المجلس وببركة إن شاء الله سماعنا لهذه المواعظ أن الله يجعل في قلوبنا وقلوبكم الخشية، ويجعل في قلوبنا وقلوبكم الخشوع، فنتوب إلى مولانا كلنا توبة صادقة مع الله سبحانه وتعالى، ونقبل على الله ويكرمنا سبحانه وتعالى بما أكرم الفضيل بن عياض. آمين يا رب العالمين. Beliau menjelaskan bagaimana Allah Subhanahu wa taala pernah berfirman di dalam Al-Qur'an. Di dalam Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam satu ayat, yang ayat ini memiliki ta'thir yang sangat luar biasa. Ayat itu adalah ayat yang dimana sangat-sangat memberi dampak ketika dibaca oleh seorang manusia, ketika dia mau mentadaburi, ketika dia mau mengangan-angan daripada ayat-ayat yang semacam yang akan disebutkan ini, menjadi sebab dia akan diberikan cahaya oleh Allah, dibuka hatinya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa ayat yang disebutkan itu? Yaitu ayat dalam surat Al-Hadid. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, alam ya'ni lilladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah. Diartikan, belumkah datang waktunya? Alam yakni artinya apa? Belum datang waktunya. Bagi siapa? Bagi orang-orang yang beriman. Lilladzina amanu. Untuk apa? Untuk tunduk hati mereka mengingat Allah Subhanahu wa ta'ala dan kepada kebenaran yang telah turun. Wa ma nazala minal haq ila akhiril ayah. Ini ayat memberikan dampak yang sangat luar biasa. Dulu diceritakan bahwa ada seseorang yang melakukan dosa besar sangat luar biasa. Dia melakukan dosa-dosa yang sangat luar biasa. Dia melakukan pencurian. Dia melakukan kezaliman. Lalu suatu saatnya, ketika beliau itu masuk ke dalam satu rumah, ingin mencuri. Satu orang ini pengen masuk ke rumah lewat gentengnya, loncat. Begitu sampai turun sampai rumah, dia berusaha untuk bersembunyi. Lalu kemudian mendapati ketika mau mengambil, mau nyolong, mau ngambil barang-barang sahibul bait, ternyata sahibul bait sedang tahajud, sedang sholat di tengah malamnya. Dan kemudian baca surat-surat Al-Quran. Sampai pada satu ayat, alam yakni lilladzina amanu tadi itu. Wah, begitu dia mau maling, kerungu ayat ini. Dari sahibul bait.
yang mau diambil hartanya. Dia bingung, gemetar hatinya. Ternyata dari ayat yang khusyuk itu, dari sholat yang khusyuk dengan ayat yang sangat luar biasa itu, Allah buka hatinya maling kali itu. Maling yang masuk ini dibuka hatinya oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Allah seakan-akan berkata kepada orang ini, alam yakni lilladzina amanu, bukankah datang waktunya kepada orang-orang yang beriman. Untuk mereka itu harusnya sudah tunduk hatinya kepada zikir kepada Allah, ingat kepada Allah. Kapan lagi waktunya? Alam yakni, kata seorang maling tersebut. Kemudian terbuka hatinya lalu mengatakan, sekarang tidak akan aku tunda. Itu masuk rumah kondisinya apa? Maling. Keluar rumah berbeda kondisinya di hadapan Allah subhanahu wa ta'ala. Siapa orang itu? Siapa gerangan orang yang diceritakan oleh beliau itu? Adalah seorang imam. Adalah seorang yang sangat luar biasa. Pemimpin daripada orang-orang yang alim. Pemimpin daripada orang-orang yang saleh. Sayyidina Al-Imam Fudail bin Iyad. Ya, orang yang sangat luar biasa. Kata beliau, apapun maksiat yang kita kerjakan, apapun sebesar apapun, maka Allah bisa jadi menjadikan orang yang ahli maksiat itu bahkan bisa mengungguli daripada orang yang kamu lihat sebagai orang yang soleh, orang yang baik. Kamu mungkin sekarang adalah orang yang jahat. Kamu mungkin sekarang adalah orang yang ahli maksiat. Dan kamu bisa melihat bagaimana orang yang soleh dalam ibadah-ibadah mereka. Bisa jadi suatu saatnya ketika Allah buka hati kamu, maka kamu bisa mengungguli jauh daripada kesolehan orang yang soleh, kebaikan orang-orang yang baik ketika diinginkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Tuh lihat bagaimana cerita Imam Fudail bin Iyad ini dijadikan oleh Allah dari maling, dari orang yang jauh dari oleh Allah. Sampai orang takut melihat Imam Fudail bin Iyad ini. Tapi begitu hatinya diberikan tobat kepada oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Lalu dia kembali kepada Allah. Dijadikan sebagai imam fil ilm, imam fil suluk, imam fil adab, imam dalam orang-orang yang soleh. Begitulah. Nah, mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala jadikan hati-hati kita itu hati-hati yang khusyuk. Dan Allah subhanahu wa ta'ala memberikan penghormatan, memberikan kemuliaan sebagaimana Allah muliakan daripada seorang kekasihnya yaitu Sayyidina Imam Fudail bin Iyad. Amin. Allahumma amin. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يردنا إليه مردا جميلا وأن يقبلنا على ما فينا وأن يتوب علينا توبة نصوحا يطهرنا بها جسدا وقلبا وروحا وأن ينظر إلينا وإلى الحاضرين والحاضرات بنظر رحمته بنظر جوده بنظر عفوه بنظر لطفه سبحانه وتعالى. اللهم اغفر لنا وارحمنا اللهم اغفر لنا وارحمنا اللهم اغفر لنا وارحمنا اللهم تب علينا يا الله تب علينا يا الله تب علينا يا الله انظر إلينا وسامحنا فيما اجتنينا من السيئات ومن الذنوب ومن الخطيئات فما لنا إلا رحمتك وما لنا إلا جودك وما لنا إلا كرمك فاغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولأزواجنا ولذرياتنا ولأحبابنا ولجميع المسلمين يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات وغافر الذنوب والخطيئات يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. تولنا في من توليت يا رب العالمين. اغفر لنا ذنوبنا واستر عيوبنا واكشف كروبنا وحقق مطلوبنا بجاه نبينا ومحبوبنا يا رب العالمين. أطل أعمارنا في طاعتك ورضاك يا رب العالمين. اختم لنا بالحسنى وأنت راض عنا واجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله متحققين بها ظاهرا وباطنا حسا ومعنى إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
يا رسول الله سلام عليك